Mnẓ ak min a lwalida? Labas. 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 Allah. Iwa inna? Ma s tt inn tiwit, manik a tgit? Labas a iwi. Manik tẓrit ass ɣassa? Ifulki. Labas. Lḥemdulillah. Tssnt a inna, ma rad am iniɣ. Cit fllak igan n tmmara. Tṣbrt i ma ifulkin ula ma ixcnn. Allah. Aylliɣ kmmlɣ taɣri inu. Zɣ ma immut igllin baba, ar bdda txdmt. Ma rad am iniɣ. Xas ad mraɣ ɣ ujmil nni. Ɣanna f xmmimɣ ad kmmlɣ ddin inu. Riɣ ad tahlɣ. Iy, riɣ ad tahlɣ. Riɣ ad tahlɣ s kra n tmɣart iɛdln. Ma kmm ittɛawann ɣ twuri n tgmmi. Ma kmm ittqabaln. Hati trmit a inna, ur sul tẓḍart i tmmara. Ad ur tallalt, is ixṣṣa ad tfrḥt. Rad am d awiɣ kra lli kmm isthna. Ar am tssnwa tirmt. A ur imil taru kra n wazzal. Nfla ɣ itɛmmrn tigmmi, ma tnnit? Fkiɣ ak rrḍa a iwi ḥnna, ak issrbḥ Ṛbbi. Ikad aylliɣ bdda trjɛɣ nkki ɣ tudrt inu. Lḥemdulillah. Ɣilad a iwi ḥnna ur k sul ixṣṣa ḥtta walu. Lxdmt nnk tllit sis. Tigmmi nnk tṭṭaft stt. Ṭumubil nnk tlla dark. Tanna tskrt tuckat dik. Ad ak d yawi Ṛbbi kra n tnqqrt ma ɣ a tɣbar wanas nnk. Allahumma amin. Ig Ṛbbi tasmunt n tudrt nnk d ssbab n rrbḥ fllak. Amin ya Ṛebbi. Awa tssnt a inna, sld iyi. Han ḥtta nkki qrrarɣ is d kmmin a rad iyi tsti tamɣart lli ra ig tamɣart i tgmmi inu. Acku ssnɣ is ur rad d tawit ula tamɣart iṣlaḥn ad tg tamɣart iṣlaḥn i urgaz nns. Iy, iy. Tlla yelli-s n xali-k. Tafruxt ifulkin. Yelli-s n ladab. Yelli-s n ixṣ mqqurn. Lli g zzin. Iɣ as ur tnnit ad tffuɣ, ur ad tffuɣ. D lḥajt a iwi. Iɣ tt tḥtajja tgmmi, ur ad tffuɣ s brra. Iɣ ssnɣ han, ur aɣ d ikka ḥtta yan brra. Ak issrbḥ Ṛbbi a iwi. Amin a inna. Ad ifk Ṛbbi rrḍa nni. Fkiɣ ak rrḍa. Fkiɣ ak rrḍa a iwi ḥnna. Baba? Allah, tujjut n tirmt ad ɣik tfulki. Is tqḍit a inna? Iy, a iwi. Uma rad am iniɣ a Nura, ad kmm iḥfḍ Ṛbbi u ṣafi. Uma rad ak iniɣ a iwi. Tirmt n Nura ɣik nna bdda tga. Inna ɣ tt ukan srsɣ, tssfrḥ iyi gis. Walaynni ur iyi sul tjjit ad kmm tɛawan. Hati ẓḍarɣ sul. Kmm a ɛmmti a igan lxir d lbaraka ɣ tgmmi yad. Ma ḥedd ɣid lliɣ, ad ur tasit lhemm i walu. Ma f za ɣid lliɣ, abla kmm qablɣ kmmi d urgaz inu. Fkiɣ am rrḍa a yelli ḥnna inu. Kmmi, nnɛamt a tgit. Izzugz iyi kmm d Ṛbbi zud rrḥmt. Ad am irẓq Ṛbbi ma trjit. Ad am irẓq Ṛbbi kra warraw iṣlaḥn. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hayyi, ma iga ɣad? Hak wid kan win. Ma iga ɣ tiwit a illi? Kra n tmelsa idrusn kan a ɛemti. Max illa ssiḥ tga a yemmi lehna-nu? Iɛemmer dari ɣin s tmelsa. Ad ur tinit ɣikan a ɛemti. Kemmi han tuft dari ddunit ad kullu-tt. Kemmi illan ɣ lblaṣt inna, a stt irḥem Ṛebbi. D kemmi kan sul dari illan ɣ iggi n ddunit d urgaz inu Reḍwan. A kem isserbeḥ Ṛebbi a illi. Han yiwi ur ak yeǧǧa teḥtajja walu. Fkiɣ am rrḍa. A kem isserbeḥ Ṛebbi. Nekki qadda ɣ kunt ddunit ad tferḥemt. Ḍalbeɣ Ṛebbi a kunt sal ur isngar. A k isserbeḥ Ṛebbi. Kul kul isserbeḥ Ṛebbi. Is tuḍnt ukan sul iḍarn nnem a ɛemti? Ih a illi lehna-nu, irwas is d rrumatiz a gigi illan. Rad ajj ad am tn ḥukkuɣ, hati iwiɣ d aman irɣan, giɣ gisn tisnt. Uhu a illi, ajj iyi ad tn ḥukkuɣ s ufus inu nit. Manik? Mani z lfayt inu nekki ɣ tgemmi ad? Ajj iyi nekk rad am tn ḥukkuɣ, hati ur dari trxst. Nekki han rraḥt nnem ka d iyi ihmman. Ih, lehna-nu. Nɛem ta tgit a illi, iṣifḍ iyi kem d Ṛebbi. Kun d ur kemmi, ma rad skarɣ nekki ɣ tgemmi ad? Illi lli ur uɣ uḥlig inu, ur rad iyi tskar ɣika. Hati ḥtta kemm a ɛemti, tgit inna lli yur yurun. Ma rad am iniɣ a illi, ad am d yiwi Ṛebbi kra ufrux ula tafruxt, ma fell-aɣ ittɛmarn tigemmi ad. Lumurat n tarwa gant tin Ṛebbi a ɛemti, ur llint ɣ ufus inu. Ssneɣ a illi s ur illi ɣ ufus nnem. Walaynni hati tmuṭlem, ur idrus mnack a testahlem. Ur ibayn walu. Ma d iz illan ɣ ufus inu a ɛemti ad t skreɣ? Ur ssneɣ a illi. Walaynni ixṣṣa-k ma tskrt kra. Riɣ ad ẓreɣ ayyawen inu ur ta mmuteɣ. Ar ṭṭalabɣ i Ṛebbi d yiḍ d uzal ad awen irẓeq Ṛebbi kra warraw iṣelḥen. Wellah abla ula nekk a ɛemti, ɣar ad kktiɣ lumurat n tarwa ibbi jjehd inu. Wellah amk ssneɣ ma rad skreɣ, weḥleɣ. رضوان. نعم. صباح الخير. صباح الخير، صباح الخير أ ماما. يلا هات تفضرت، الفطور يوجد. يلا واخا يوجد. يلا هاتي قرص. يلا يوجد. صباح الخير عمتي. صباح الخير إلي. مانك إكا وضار، إس يجي شوية؟ واحد إلي. بعدا الليغ يي تحكت إدكام شوية، أوفيغ غيلي الراحت بعدا، كونغ غيلي إميك بعدا. أد أم دياوي ربي الشفاء عمتي، يا ربي. الصبح. صباح الخير. صباح الخير يا وي. صباح الخير. كل يوم ما إلا نغدو لي. جدة. مي راه تيجي خير؟ أوي. إميك س إميك، تري إن شاء الله. شكرا يا ربي، حمد غاس. ما يسول يخصا غ الدنيا. كلو غيلي يرجع لك بلي سيدي ربي. ور يسول يخصا والو. يخصاك يا ويحنا. ور ديسك ور يخصا. يخصاك غير كل يفولكين غ الدنيا. ما يان يمي إلا غ وفوس ن سيدي ربي. ور يزضر حتى يان أد ديس يشرك. كلشي إلا س القدر نس. أينا ور تزريت، هاتي س ور يتويكتاب. هاتي كلشي إلا س لاجال نس. صبر علي. أوهو يا يوي. إنا سيدي ربي، ضلب يي إسم كينو، فكاك إنا تريت. سكر اللي كي الأسباب، ربي يتعاون. نغدي صديقي تصوبايون. كي حقا ليس كويت لك الوقت نتوري. كنت هنا ربي. أوهو يا رضوان، بالله ترى تفضرت، ها الفطور يوجاد. ور ت ريغ، الله يهنيك. أكيس ربي. Ḥatam. Ar manaw ɣ ra bdda ṣṣber ḥelki? Ha? Ixṣṣa ad iskr lḥell i tmukrist-ad. Ana lalla tudert bla tarwa, hann ur tt-tgi. Waxxa a ɛmti, yallah a Tudert. Walli cc iɣnḍaḍan a gigi iḥrran. Ya Ṛebbi lḥurma-nk. Ya Ṛebbi tssnt-iyi, tɛlmt fell-a. Tssnt is ur illi yaḍ ufus-inu ula ufus n urgaz-inu. Ḍalbeɣ-ak a Ṛebbi a yi-tskrt ttawil n lxir. Ya Ṛebbi lḥurma-nk a yi-tfuggut tamukrist-ad. Han nttat a sul igan lhemm-inu. Ksuḍɣ. Ksuḍɣ a Sidi Ṛebbi ad gaɣ ssbab. Ixṣṣ ɣ-is nekkin igan ssbab ur ssɣ ma rad skrɣ. Ya Ṛebbi lḥurma-nk. Ya Ṛebbi kiyyi iẓḍarn i kulci. Lḥurma-nk a Sidi Ṛebbi ur tɣrst i rrja-nu. Samḥ-iyi a Ṛeḍwan. Ar bdda ttiniɣ ad ak-nniɣ ɣ tjemmaɛt. Sawl a Nura. Ini ma rad tinit. Ssneɣ is dark ɛzzant tarwa. Walaynni ur ta srsn yumr Ṛebbi. D mayad ur illa ɣ ufus-inu ula wink. Afus n Sidi Ṛebbi aɣ illa. Lḥurma-nm a Nura. Ad am sul ssusleɣ ad tbdrt tajmaɛt-an. Ad ur lmawḍuɛ-an. Ad ur riɣ ad as sul sflideɣ. A nekk giɣ yan bnadem yumnen s Ṛebbi, amneɣ s lqudra-ns. A nekk mi tuft kullu dari ma illan. Iɣ d lliɣ kcmeɣ s tgemmi ad afeɣ kmid kmmi dinna tfrḥemt ar thedṛemt, ifreḥ ul-inu, sunfuɣ. A lxir d rraḥt ad lliɣ lliɣ ar sis ttillin irgazen s lflus ur t-ufin. Amen-iyi a Nura iɣ am-nniɣ. Han ka dan tgemmi aɣ llant lmacakil, ɣ yiḍ ula zal. Acku llant teslatin ur iḥmiln tifeqqirin-nsent. Han ur kullu igan bḍa ikad lliyan. Amma kemmi, han tiwit rrḍa-nu tawit winna. Tessent ukan. Ɛemti han tga dari zud tigellint, inna as-tt-irḥem Ṛebbi. Walaynni ur d ɣanna s riɣ ad ak-t-nniɣ. Mit izd? Ṛeḍwan, han uggar useggas ayad izrin f litihal-nneɣ. Ur ta aɣ-irẓeq Ṛebbi s kra n warraw. Ixṣṣa-aɣ ad nẓer kra uṭbib ay ixtiṣaṣi. Ad aɣ-inna ma d-ikka lḥal iz nekki wala kiyyi. Ma issen? Yak ur d kra n tmaḍunt ay illan ɣ kra yan gitneɣ tg ssbab. Ixṣṣa-aɣ ad nẓer aṭbib. Ma issen ad aɣ ur yaf asafar, yawi-d Ṛebbi ccifa ɣ ufus-ns. Imi aɣ nekka dar kra uṭbib ixṣer lxaṭer-nm a Nura. Nekki giɣ tamɣart yumnen s Ṛebbi. Ayenna iskr illa gis lxir. Iɣ iga ɣikan lxaṭer n uṭbib. Ma iga lḥal a dduktur? Ur da rriɣ ma tesferṭim, ur illi walu, ḥetta irgisen ur dars tlli kra n tmaḍunt. Ixṣṣa-kn ur tqellqm. Tarwa ira sul iskr Ṛebbi ttawil. Ɣmklli s inna Sidi Ṛebbi: كل شيء بقدر، عليكم بالصبر. Ih, lǧew n lbḥr mani ka ifulki. Iga ddwa n wulawen ixṣṣa as iɛmmer yan iẓri-ns. Mrad d-iskan mun d ɛemti, akka tserreḥ iẓri-ns cwiya. Tbadl lǧew n tgemmi, tkkes imik f lxaṭer-ns. Tessent ukan inna tgellint, akan ad tga. Beɛḍ lxeṭrat ar tskar zud iɣ temriḍ bac ad d-uɣur teffuɣ. Nettat iga tin ad aɣ-ka ur twid. Nekki ɛemti ssaɣ ma s-tt-ihemman. Walakin ixṣṣa as tt-sul ur nffal waḥdut, ixṣṣa ad d-ix tmuna. Tkud nna dix tlla ɛemti ar aɣ-texlaq lǧew yaḍna. Kemmini a zzwar ifulkin a Nura. Ur jju ẓriɣ kra n temɣart dar tɛezza inna s urgaz-ns zud kemmi. Ur sul illa ma f irḍa Ṛebbi zud nekki. Ṣaḥḥa i tmɣart zud kemmi. Ṛeḍwan, kraḍ isggwasn ayad s nekka dar uṭbib. Kra n nnatija ur tella. Ɣayad ar isqellaq nekki ula ɛemti. Lmuckil ad aɣ igan taẓẓit n wanɣa. Turrit daɣ s lmawḍuɛ ann ar fell-as tessawalt. Miyyan ddur ad am-nniɣ ass-a sul ur tbedrt tajmaɛt ann. Tuɣa yan. Sul sis ur tɛemmrt agayyu-nnem. Kemmi han tuft kullu dari ma illan. Waxxa, ɣikan ur ixṣṣa a nttu mayan a Ṛeḍwan. Manik tgit a ɛemti? Msalxir a inna. Labas? Labas a iwi. Ɛla slamt-nnun a tarwa, tuckam? Islem Ṛebbi. Manik situn iga wass ɣass-a? Nfjjij a ɛemti. Walaynni ur iga ljaw ɣiklli nra acku ur tix tmurt. Han ddur ad ncallah iɣ ra nffuɣ, ur ra km sul nfl, ra km diɣ nawi. Iɣ t-inna Ṛebbi a illi. Nura tnna-yat ur ra sul nffuɣ iɣ d imur nwen. Kemmi ad as-igan tajmaɛt ɣass-a d ɣilad nruḥ. Lḥedd ad d-yuckan ncallah. Rad didun gunɣ, iɣ t-inna Sidi Ṛebbi. Ncallah. Hayya rad ftuɣ ad sbadlɣ lḥwayj-inu, ukan ɛemmrɣ awn yan lbrrad n watay icḥrm. Waxxa a illi, ḥenna rad k nɛmmr da. Ula nekki rad sbadlɣ lḥwayj. Ṛeḍwan, ackid a iwi. Sfld a iwi ad ak-iniɣ. Nekk han ussan-inu zrin. Ḥtta yan ur iḍmn lɛmr-ns. Ṣṣaḥt-inu a iwi ar fell-i tmddu kaygat ass. Tudert-inu ur gis riɣ abla tarwa ka tlɛabn ɣ lgddam-inu. Yuf dari ddunit ula ma gis illan. Uhu a inna, ad ur tinit ɣikan. Rad am-ifk Ṛebbi ṭṭul n lɛmr, ar kix tẓrit tarwa n tarwa. Fkiɣ-ak rrḍa a iwi ḥenna. Max ad ur tfkkrt ɣ ṭṭayl tamɣart yaḍnin? Awr imil, irẓq-ak dis Ṛebbi kra warraw ma fell-aɣ itɛmmarn tigmmi. Inna, nekki han ur ẓẓarɣ ad awiɣ kra n tmɣart s tgmmi yadf Nura. Nura tɛezza dari. Tuf dari miyyan tmɣart. D mani ɣ rad afeɣ nekki kra n tmɣart igan zud Nura? Ɣ illa ladab d ṣṣwab, as ilhem i tgmmi-ns d urgaz-ns. Mani? Ɛlah tskrt kra lḥajt iɛibn? Ha? Is rad tahlt? Itihal ur iḥrm. Ccṛɛ ifka-yawn kkuẓt. Nura tɛezza dars. Tusi-yak lhem. Adj-itt. Nekk ar sis isawl. Ma tlmxt a iwi? Manza tili sfta tili tawi? Xaṭi, rad ftuɣ ad as-ɣreɣ. Nura? Nura? Ma km yaɣn, ma km issalan? Walu a Ṛeḍwan, iska innukma lxaṭr-inu s imik. Ma igan innukma lxaṭr-nm? Ɛawd-iyi ini ma d am-ijran. Ma km issekmn lḥalt ad? Ṛeḍwan, han sfldɣ kulci i ma tnnit kiyyi d ɛemti Ssaɛd. Ur akk qṣadɣ ad fell-awen smmḍɣ. Cuf a tamɣart iɛzzan. Tssnt is dari tɛzzit. Tssnt is ur ẓḍarɣ ad kcmɣ kra n tmɣart s tgmmi ad maḥ ttulun waman ɣ wanu. Ijru ayenna ra ijru. U zaydun, tarwa hat afus n Ṛebbi a ɣ llan. Iɣ ur ittwaktab ad naru, waxxa tahlɣ mrawt yaḍni. Ṛeḍwan, hati tssnt tayri-nk manik tga ɣ wul-inu. Tamunt-nk a igan tudert-inu, hat argaz-inu a tgit. Nekki ur riɣ ad gik ttnaṣɣ. Nekk a Ṛeḍwan han ur giɣ zud xtilli ttilin ɣar iguyya-nsent. Ɣayann a f ra gik ḍalbɣ yat tɣawsa, ixṣṣa a stt tskrt. Ini ma stt igan. Kullu kra igan lxaṭr-nm rad t skrɣ. Ixṣṣa-k ad tahlt tamɣart yaḍn a Ṛeḍwan. Nekki han ur riɣ ad ak sbbabɣ ad tgawrt bla tarwa tudert-nk kullut. Ma iga ɣ a ttinit a Nura? Is d lmeɛqul a s a tsawalt neɣd is a tfllat? Ṛeḍwan, is tssnt ma igan iɣ a tirit asmu-nk? Ad t-tajjt a iskr anna ira. Tɛawnt t s kullu ma mu tufit ar d ilkm ɣilli ira. Da d issbitti iɣ illa ɣ rrxa ula tassast, iɣ illa ɣ lfrḥ ula amṭṭa. Xtann a igan tayri iffuɣ lɣcc. Kra bla ɣikan, taḍnaẓit a yanna Rḍwan. Walaynni a Nura. Fis, ma sul ur tsawlt. Mayad nniɣ t ixṣṣa a t id tskrt. A nufla yaḍ a Nura, ma iga ɣa tinit? Ur jju ẓriɣ kra n tmɣart iḍḍalabn ɣ urgaz-ns ay tanṭaya. Rḍwan, han tamɣart lli ra ign nid, nk tlla dari. Tamddakklt-inu, nkreɣ d kullu dis. Tga yat tfruxt iɛzzan, ɣ illa ṣṣwab d ladab d ttrbiyt iɛdln. Llant kullu gi ṣṣifat lli ittmnna urgaz ɣ tallit ra izri tudert-ns. Hati rad as skrɣ ttilifun, ad d tack ukan tẓrt. Ukan jmɛɣ d isfliti hal ngr ak dis. Ur ḍnniɣ rad iyi txsr lxaṭr-inu. Muna, han ɣayd lli ttinit icqa flla, ur rad t skrɣ. Lḥurma-nk ajj-iyi. Nkki hati ssnɣ ma nskr. Ajj-iyi. Rḍwan! Wa Rḍwan! Ma k yaɣn? Ma yaɣn ɣwad lli iffɣn lweqt-a? Ɣar ajj-it a ɛmti. Hati iṭṭyr-as acku nniɣ-as ixṣṣa-k ad tahlt. Kmm ad as-t-innan? Ih a ɛmti. Hati slaɣ-an kullu mad as-tnnit ssaɛt-nni. Slaɣ-awn bla fell-as awleɣ. Afaɣ-n kullu ɣaylli as-tnnit ṣṣaḥt a iga. Tamɣart iṣlḥn ad tgit. Ur jju ssnɣ is d ar-m iɛzza yiwi, ar ɣassad. A km issrbḥ Ṛebbi a illi. Ur illi kra n tmɣart lli ra iskr ɣikad lli tskrt. Walaynni a ɛmti, hati ntta ur ira. Ɣir ajj-it. Ra sul yiri. Ixṣṣa ɣir a nẓr min ɣ rad as nsikl. Ufiɣ-tt a ɛmti. Muna tamddakklt-inu. Hati tssnt-tt. Iyyih, tfulki. Ula ḥtta iddars gan mddn iɛdlnin. Gin ɣir ddrawc. Ula ḥtta nttat ra tg taddriwct. Managu s rad dars ntta as tt id nsikl? F ma ur yaggugn. Imma Rḍwan iɣ ur ira? Rḍwan ɣir ajj-it. Yiwi ayan. Ur ra issxsr lxaṭr-inu. Yalla kcm. Ya Ṛebbi lḥurma-nk. Ya Ṛebbi lḥurma-nk ad iyi-tfkt ṣṣbr iggutn. Imma lḥalt-ad lli ɣ lliɣ, ur as sis ttḥussa bla tamɣart lli rad d-yawin taknart s ufus-ns i urgaz-ns. Ya Ṛebbi lḥurma-nk, f-iyi ṣṣbr iggutn, imma ɣikad icqqa. Ṣbaḥ lxir Nura. Ṣbaḥ lxir. Mayd ka Muna ur d tucka-d f ḍri way? Hati tucka-d nit a inna. Hak lṭa. Manza km inna Muna? Is tufit rraḥt? Lḥemdullah, nḥemd i Ṛebbi, ncekr-as-t. Zid ad tfṭrt a Muna. Uhu a xalti, cukran. Nekk ur akk myaraɣ ad tfḍrɣ zik. Uhu a yelli. Ixṣṣa-kem ad tmyart ṭṭabiɛa-nneḥ. D ixṣṣa-kem ad tcettat. Iɣ d yiwi Ṛebbi ar trebbut, ad kem d itaf lweqt tṣeḥḥit. Waxxa xalti. lli tmnnit. Ar ssussusɣ lfrrac. Ẓriɣ kmm tawuri ad tgggut fllam waḥdukm. D kmmi ka sul ittlhun ussan-a, ur ittajjat ad skrɣ walu. Muna, nkki tawuri-ad hati myarɣ-tt. D hati ur idrus mck ad sriɣ ɣ tgmmi-ad. Waxxa ɣikan a tanafalt, ixaṣṣa iyi tajjat a kmm ttɛawanɣ. Maf nmun nkknti ɣ nɣid bla ntɛawan gratnɣ? Id isttut ussan lli nzri ɣ lmdrasa, ka ttini win ur ka ntfrraq ḥtta ɣ lɛuṭla. Hati ɣayann a tanafalt a f kmm stiɣ i urgaz-inu. D kmmi waḥdukm a ɣ giɣ laman. Han ur ẓḍarɣ ad ṣbrɣ i kra yat yaḍn a flla tg takna. Tssnt is icqqa ɣikan. Aḥyan awkan a Nura. Imma ɣ ur a ttaruɣ ḥtta nkki? Ad fllaɣ yawi tis kraḍt. Ul-inu ar ittini mas d kmm a ra issfrḥ urgaz-inu. Tssfrḥt ɛmmti Fḍila. Ad akk ur tẓmut, hati bḥra zrin kraḍ yirn. Amn-iyi a Nura ad am iniɣ. Han iɣ iyi-irẓq Ṛebbi kra n warraw, riɣ-t a ig zud yiwi-m. Tṛebbut s ufus-nm, a yili ɣ laman. Allah, han ɣayann bḍḍa ttrjuɣ ad tlkm. Allô. Allô. Msa lxir. Nura. Hati ur ra n-ackɣ s imensi ɣass-ad, yak? Acku ɛerḍn-iyi kra n middn, rad asn cceɣ imensi ɣ tgmmi. Waxxa. Ṣafi, waxxa, ar sik qqlɣ ar d-tkcmt. Ad k-isshnna Ṛebbi. Nura, ma d-isawln a yelli? Ṛḍwan a yanna ɛmmti. Inna-yi ra n-imaṭl, ra n-icc imensi d kra n middn. Muna, nkr-iyi sujadɣ imensi. Ɛmmti? Nɛam a yelli. Ra nxtr mad fllas igguran. Lḥemdulillah a Sidi Ṛebbi. Ḥemdɣ-ak, ckrɣ-ak a Sidi Ṛebbi. Timitar n warraw-am. Timitar n warraw? Iyya a yelli, ḥllu-inu. Ad am-t-inin a ɛmmti ma s-tssnt. Ma kan ma ssnɣ. Lakin ad tgad ma ɣad taru. Ṣṣeḥ. Wah. Ṣṣeḥ, ad s-tt-awiɣ s dar uṭbib bac ad ẓrɣ nit lxbar iṣṣeḥḥan. Iyya a yelli, ḥemmleɣ-k, ḥemmleɣ-k. Ya Ṛebbi, ḥemdɣ-ak, ckrɣ-ak. Ya Sidi Ṛebbi, ḥemdɣ-ak, ckrɣ-ak. Ini-yi a duktur, ma illan? Lexbar n lxir, ncallah. Ad awen-ibarek Ṛebbi, tamɣart-ad ar ttaru. Is d ṣṣeḥ a duktur, iṣeḥḥa ɣaylli ttinit? Ma tsamni ur gis illi ccek. Hati rad am-arraɣ kra n lvitamins bac ad km-tɛawan ag ɛyyu n ssinin-nnek. Waxxa, iṣṣeḥḥa Ṛebbi. Ṛḍwan! Wa Ṛḍwan! Ṛḍwan! Frḥ a yiwi. Tamɣart-nnek ar ttaru. Manik? Nura ar tṛebbu? Ur d Nura a yiwi. Muna, ɛla tettut is tga tamɣart-nnek? Uhu a yanna, ur ttuɣ. Ad aɣ-km-yajj Ṛebbi. A bdda tfrḥ tfjjijt. Kullu ɣaylli tmnna ikmml-aɣ-t sul Sidi Ṛebbi. Ma trit a yiwi? Afrux nɣ d tafruxt? Ar iyi-tseqsat a yanna ma riɣ. Ayenna d-ikkan dar Sidi Ṛebbi illa gis ufulki d lxir. Lmuhim ad d-imun d ṣṣeḥt, d sslamt, d lehna. Iwa Ṛḍwan, nekk ur iyi-tbarkt? Ad am-ibarek Ṛebbi a Muna, ad kem-isellem Ṛebbi. Ay ibarek Ṛebbi a yiwi. Ihdu, yawi-d lehna d rrezq. Ad aɣ-kem-yajj Ṛebbi a yanna. Kullu ɣaylli ttrjuɣ ikmmel-iyi-t sul Sidi Ṛebbi. Yalla, yalla, tsbut. Ẓɣaṣṣa, ass-a ur skart tawuri n tgemmi. Waxxa xalti. Is d nekkin a s-tekṣeḍ? Neɣ d iwis yiwim? Nna wi iseggasen ay d ay lḥna tqris i warraw. Thellu gis, ya merḍa, yalla tsbut. Teẓrit a Ṛeḍwan, bab n ṣṣber ar itterbaḥ. Irẓeq-ak sul Ṛebbi ma d ak-ittinin baba. Kiɣ-t-in ar tmennaɣ a Nura, kemmin ad k-tinnas. Ma yanni gawin Ṛebbi. Waxxa ɣikan, wellah nekkin ar ferḥeɣ. Lferḥa-nni ur tt-id-tuma ddunit. Waxxa ur d nekk ay igan innas. Lmeɛqul a Nura? Zeɛma ur kem-isqelleq ɣikan? Ma ttinit a Ṛeḍwan, han lferḥ-nnek ay igan lferḥ-inu. D hati ra gis-skreɣ zud iwi ɣ-t-inna Ṛebbi. Awa ad am-fkeɣ lɛahd, ar d ig zud iwin. Tṛebbut f ufus-nnem. Ad ur ttinit ɣikan a Ṛeḍwan. Ad as-k-yaǧǧ Ṛebbi, iḥfeḍ-as Ṛebbi innas Muna ula nettat. Trit ad am-nniɣ ṣṣeḥt? Nekk han ur takk myarɣ Muna is tga tamɣart-inu. Ixṣṣa-k a s-tt tmyart, hati tamɣart-nnek ad tga, tga innas n tarwa-nnek. Ixṣṣa-k a gis thellat ar as-takkat lweqt. Ad ur tḥussu is tt-tḥeqret. Dha nmuna ussan-ad tḥtajja-k uggar n ɣad izrin. A Nna Nura, kmmi d inna ka igan ssbab n tamunt-inu nkki d Muna. Kunni ntta ka stt flla tibzzizin. Hati ɣilad ar trebbu, rad ak-taru yan ufrux ifulkin ma k-issfraḥn. Nkki ur iyi-ihmma warraw. Ar kmmi tuft kullu dari ma illan. Kmmi d inna ka dari illan ɣ ddunit-ad. Kra rad awnt issxṣr lxaṭr ur dari illa ma ra s-iskr. Hati ssnɣ is dark ɛzziɣ nkki ula imma-k. Walaynni ḥtta Muna, hati tga inna s yiwi-k lli d-ikkan aɣaras iɣ t-inna Ṛebbi. Ḥtta nttat tḍfar-ak lḥeqq. Fiɛlan a Nura, ur jju ẓriɣ zund kmmin. Ar tirit lxir i middn uggar n ugayyu. Ṣafi a lalla, rad skreɣ s lxaṭr. Trḍit flla? Ad iyi-k-yajj Ṛebbi. Ahya Tawi, ur tkḍa i wadun kra? Uhu, ur kḍiɣ i walu. Wah, nkki kḍiɣ i wadun tasa icwan. Ira-yi-tt lxaṭr-inu. Mani? Tasa ɣ luqt-a? Ya, tasa ɣ luqt-a. Han rriḥt n tsfta ya tbbi taqayt-inu. Ṛḍwan, zayd sigl as tasa tawit as-tt-id. Luqt-a d ɣḍi-yad, mani ɣ ra sul afeɣ tasa luqt-a? Zayd skr kullu ma mu tẓḍart bac as-tt-id-taft. Ad ur tulit iɣ as-d ur tiwit tasa. Nɣd han ad dark izayd ufrux tili gis tuḥima. Ay amdadi, ma taxli-yad mu tt-id-tfkamt? Ay iffuɣ yiwi, ay tlis s aḍyiḍ. Id is-dxel amdadi. Ur dar sabla iṣber a ɛemti. Awa ma rad awen-t-iniɣ. Ad aɣ-ister Ṛebbi. Ṛḍwan, ḥurruḍ. Anna ur ttut ɣaylli s ak-nniɣ. Ad ur tackit ar kiɣ tidi tiwit. Ih, kemmi ɣilad a Muna, a kullu igan tigemmi-yad. Kemmi ra yara ufrux. Ur d Nura. Awal-nnem a s ixaṣṣa iftu ɣ tgemmi-yad. Acku ɣilad, ḥtta yan ur iẓḍar a issexṣer lxaṭer-nnem. Ḥtta Ṛḍwan, ayenna s as-nniɣ, ur iẓḍar a issexṣer lxaṭer-inu. Acku nekkin a igan inna s yiwis. صباح الخير عليكم. صباح الخير منى. صباح الخير يلي. Ur tili bla nwati lkuzina, kif ṣṣbeḥ Ṛebbi. Max a stt ur tawit ugayyu-nnem? Max kemmi rẓan-am? Max ur iyi-tmlit nekki ẓẓayɣ? Ur iyi-xaṣṣa ad skreɣ walu, ad ur luḥeɣ arraw-inu. Ma iga ɣaya a Nna Muna? Hati tafeqqirt-nnem ayad, illa fell-am a stt teḥtarmt. Mad akk gis illan iɣ as d-tiwit ma s am-tenna? Max tebla rad am-d-iluḥ arraw? Ssneɣ is ɣikan a trit. Walaynni, qenḍ-as. Mad fell-am igguran a Muna? D ma tga tejmaɛt-ad ljdidt s iɣ tusit? Ur tmiyat a s iɣ tsawalt ɣika. Zɣ ass-ad ɣikad a rad sawalɣ. Tanna ur iɛjb lḥal, tuzi baba. Nekki ɣilad a ra isawal ɣ tgemmi-yad. Nekki a ra yara ufrux ma ittasin isem n baba-s. Ur d kemmi. Imma kemmi, is ka terbit aḥlig ur tella kra n nnfeɛ. Anta walad musliɣ a Muna? Tamnakrt lxir a tgit. Ur stt izd ad akem-d-yiwin s tgemmi-yad. Ɣilad ar tt-tɛiyrt nidi s ur tafarra. Hati ḥtta kenninti, zzimt-iyi bdda Nura ma d Nura. Nura ka d am ikfa Ṛebbi. Max nekki, ur dari lḥeqq ad ɛiceɣ d urgaz-inu ɣikelli riɣ? Hati ɣikan a igan iɣ aɣ-tra lxir. Maca ad aɣ-bdda tabɛa, ar aɣ-temmala ma nskar. Awa ma rad am-iniɣ. Iffuɣ-d gim ɣaylli n gim ur ntan. Nɣd ɣila ṣafi. Tut s iẓuran. Iɣ d-yiwi Ṛḍwan laxbar ma tennit i Nura, is rad am-iɣrt. Hahay, is kemmini a rad as-inna. Iwa ad am-iniɣ yan wawal, han kemmini tɣlit-iyi ɣ ugayyu. Han a lalla, nekki riɣ ad ɛiceɣ lḥayat-inu ɣ tgemmi-inu. Tigemmi, tiyiw ya tga, ur ta tga tinnem. Hati tufit-aɣ dɣi. Iɣ sul slaɣ i zud tajmaɛt-an, ad ur tlummu tagla agayyu-nnem. Iwa hati ra nẓer ma ra icemmet. Is d nekki, neɣ d kemmi? Uhyini, ad ukan ur tallat. Hati kemmi zeɛma iṭṭaf lɛaqel-nnem. Ajit, inna tra tinit. Hati ɣir d ṣṣaḥt ay ga ɛemti. Nekki ɣayad ur as sul fell-as fisseɣ. Ad ka yack Ṛḍwan, rad as kullu nniɣ. Lḥurma a ɛemti uhu. Ajj i Ṛḍwan, ad ur tckecmt i lmuckil-ad. Tssnt ukan ɛmti Rḍwan manik iga. Ajj-it. Nkki rad ṣbrɣ ɣar f udm-ns ntta. Ih a Muna. Iffuɣ-d gim ɣaylli gim ur nttan. Tskrt akk gigi nkki a ɛmti lli dis izzrin ɣ add usggwas. Tcmt-iyi s tdriwct-ns. Waynni ma rad as-nskr. As-tt-ihdu Ṛebbi. Ṣafi lɛin. Ṣafi lɛin. Wallah ar tɣzant a ɛmti. Is ur akk tjju tsalamt? Nura, ccu zad iyi zaya lkas n lɛaṣir, han inɣa-yi yirifi. Ɛlay tga darm taxddamt? Max ur tskrt ugayu-nm? Ur tẓrit ma tsala? Max iga ccɣel-m d tcibant-nm? Ad ur ttut agayu-nm. Ad zud kmmi zud nttat ɣ tgmmi-ad. Ixṣṣa-knt ad temɛiwnemt f ccɣel n tgmmi. Tskrt lɛaqiza n tfeqqirin. Ad am-iniɣ yan wawal, han kmmi tanegbiwt ka tgit, ar tcttat, ar tssat, tfist. Ad ur tkecmt i ssuq lli kmmin yaggugn. Han ṣṣber ar iberri, nekki ur rad am sul ṣberɣ. Ar am bdda ttiniɣ ad teḥtaramt tafeqqirt-nm. Slat a wi ma isawaln, lmalayka Nura. Han ishel i gim kan uḍm n Ṛebbi a jjin-kem ɣ tgmmi-ad. Ad ur ttut is d taxeddamt ka tgit, sur fabur. Max ma taɣwad ra yili tamɣart ur iṭṭafn tarwa zud kmmi? Han zud kmmi, is ka izid ɣ iggi n ddunit. Ma ḥedd telli ɣ tgmmi-ad, ayenna s am-nniɣ ad t-id-tskert. Ad ur ttut agayu-nm is d taxeddamt-inu ka tgit. Yallah, ssujad-iyi lkas n lɛaṣir, tawit-iyi-t-id s lbit-inu. La, la, xtad ssid-ad gis. Id is tagay-ns. Ma d fell-as igguran. Walaynni wallah ur as sul ṣṣber. Ad t-yack Rḍwan, ad as-nnig awuttu. Lḥurma-nm a ɛmti uhu. Ajj-i Rḍwan, ad ur tkecmt i icbukn-ad-nneɣ. Hati ɣ issen mad aɣ-tskr wallah bla ixṭiṭṭay. Rḍwan hati ur t akk ihemma warraw-nneɣ ɣikelli t-nhemma nekki dim. Hati inna-yad ɣass-lli. Ɣar ajj xtan, ajj-tt i Ṛebbi. Ar asn-ttawi tiyini s imi, ar aɣ-ttawi akeccuḍ s walln. Uhu a yelli ḥenna-nu, iwaliwn-an hati ra kem-ḍerrun, ḍerrun-iyi ḥetta nekki. Nekk a ɛmti kullu kra kkiɣ ẓḍarɣ i twuri, ur rad as-nniɣ uhu. Acku ils-inu nekk a gis ibbin s uxsan-inu. Nekk ad d-yiwin tamaḍunt s tgemmi-ad. Nekkini a igan tamaḍunt? Waxxa, rad tẓrt tamaḍunt xta lli s-tt-igan. Awa yelli ma rad am-iniɣ. Inna trit. Imma nekk han ur rḍiɣ s ɣikan. Ar kem bahra ttckarɣ a ɛmti. Han ur as ar ttuɣ lxir-nm. Ad iyi-kem-yajj Ṛebbi. Wallah ukun d ur a-yawin ulli tga ɣ uḥlik-ns. Ar s-tt-in dḥiɣ d berra. Walaynni tumẓi ɣ ufus lli inɣan. Allah ya Ṛebbi. Ma kem-yaɣan yak ur dis temriḍt? Timẓaḍ-inu nni ka d-iyi-yaɣen. D iwik, kra ikka ɣ uḥlig-inu, ar ikkat s iḍarn-ns. Yak ur trid ad kem-yaweḍ ɣer uṭbib? Uhu a Ṛeḍwan. Hati rrumit ka d-iyi-iḥawen. Wah, sx ṣṣbaḥ ad biddeɣ f uḍar. Ha urud ifecka, ha ttesyaq, ha ṣṣabun, nekki rmiɣ. Hati kemm ur ilin ad tefkt lxaṭer i ugayu-nm, tcewwṛt i ṣṣaḥt-nm. Han lxir lli illan ɣ uḥlig-nm iḥtaj tajraḥt. Hati nekki ur riɣ ad tmniḍɣ Nura ar tekkat tamara waḥdut. Hati tessent ukan is dari tɛezza. Ur riɣ ad fell-as ffaɣeɣ lḥeml n tgemmi. Nura tga tamɣart ittṣbaren. Tga illi-s n laṣel. Tessen s lḥeqq n temɣart ittarun. Kemm a s ixṣṣa ad tefkt lxaṭer i ugayu-nm d rraḥt, bac a iraḥ a iwin. Is d iwik a s-teksuḍt? Neɣ d inna-s? Tga tjemmaɛt n tinit. Nekk ksuḍ kullu s iwen. Imma Nura hati ra s-tuṣṣa kem ur tajja sul tskart tawuri iggutn n tgemmi. Iɣ t-inna Ṛebbi, kud nna s unfiɣ, rad as kullu rraɣ ajmil-ns. Ncallah. Kunt tudrin-s lḥaǧ n Ṛebbi. Ayata, ur ta kem jju ad aɣ-teɣri? Ur iga lhemm-nnem. Ahya da? Ẓriɣ kem ur akk sul tuqart yan. Max tessent kemmi ma iga lluqr? Ini-yi, lliɣ iffuɣ Ṛeḍwan, ur am ifel kra n tɣawsa-nu? Uhuy, ur iyi-ifel walu. Wah! Ẓriɣ-t nit s wallen-inu, alliɣ am ifa lflus? Ifka-yi lflus n ṣṣayr n tgemmi. Cuf ad am-iniɣ, hati ssneɣ-kem, ssneɣ takeddabit-a-nnem. Ara d lflus-an, hati winu ad gan. Hati nniɣ-am ur dari ḥetta kra n tɣawsa igan tinnem. Ha nekki ur ad thennaɣ ɣ tudert-inu, ar kiɣ kem ẓriɣ temmut ɣ nger wallen-inu. Wellah mra d is illa rruḥ-m ɣ ufus-inu, ar tt-asiɣ. Lbeɛḍ n tkkal ar ttiniɣ ɣir was isnufelt. Hati rad am akk felɣ id bac ad tertaḥt. Nekki, ad skreɣ zun ur tennit walu. Bidd a srem sawaleɣ. U zaydun iɣ a srem sawaleɣ, ay isal ur tebbit awal. Ay. Uf. Ay, Nura. Ma kem yaɣen? Muna, ma kem yaɣen, ma s-im iga lḥal? Ma kem yaɣen? Ma s tḥessed? Muna, ixṣṣa ad tferḥt. Ira was islek lweqt lli ɣ rad tarret. Yallah, yallah. Cewwer, cewwer ɣir s imik. Tuckit-d, ɛla slamtk a yelli. Uckiɣ-d a ɛemti. Uf, rmiɣ. Imma Muna, mamnk tga nettat d yelli-s? Tejji cwiya? Imma aṭbib, mad am inna? Labas gis a ɛemti. Inna-yi uṭbib kaylgi n ṣṣbaḥ rad d-teffeɣ, iɣ t-inna Ṛebbi. Imma Ṛeḍwan, ur d sim isawel, manaw rad d-yack? Isawel s tili ɣ nit lliɣ dar Muna ɣ lklinik. Tessent a ɛemti lliɣ isn isturu Muna. Ira-yi s lferḥa. Inna-yi ur k riɣ ad qqneɣ allen-inu ur ẓmeɣ tent-in ɣ tama-nnun. Ad t-id-isellem Ṛebbi ḥ iɣarasen, ad t-iḥfeḍ Ṛebbi. Amin a ɛemti. Ad t-id-yawi Ṛebbi ɛla xir. Yallah a Ṛeḍwan. Ur d-nni yiwik ɣ umeẓẓuɣ afasi, tcehhed-as ɣ umeẓẓuɣ azelmaḍ. Ma iga uxlu-yad lli mu s-t-id-tekfam? Uhu a yelli, ur iga axlu. Aylli illan ɣ ssunt n Sidi Ṛebbi d Sidi Ṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tɣẓanam, lxyar ma mu isfeld wazzan iɣ imẓẓi, d ladan d ccahada f nnbi, bac a ittṛebbu ɣ umalu n lislam. Tɣẓant a yiwi, ixṣṣa ad ur nettu ssunt n Ṛebbi. Ilazem a ɣ nfṛeḥ s tazzant-ad lli aɣ ifka Ṛebbi. Nekk a ɛemti wellah ar ferḥeɣ lferḥ meqqren. Giɣ zud iɣ d nekk a yurun ɣassa. Yuda-kem a Nura ɣ twargit. Hati nekkin a yurun, ur d kemmi. Hati nekkin a s ilazem ad ferḥeɣ. Ṛeḍwan, ixaṣṣa-k ad iyi-tskert kra n ssibɛ ifejjijen. Acku nekkin ad ak-yurun afrux lli izewwaren. Nekkni sslamt-nnek ad aɣ-ihemman. Nekki ssibɛ-iw ad iyi-ihemman. Illa fell-ak ad t-id-tskert. Ur gis bas a Ṛeḍwan iɣ as-tskert ssibɛ. Nekkni nit mckayad nekka lferḥ. Mckayad bedda sis teqqleɣ ad d-ilul, bac ad t-asiɣ nger ifassen-inu. Ala raf-iyi. Uhu, uhu, ad as-turft. U zaydun ur riɣ a m-yuru ifassen lli ur igan winu. Acku nekkin a igan innas. Ṛeḍwan, kay wa isem yiwik. Ar kraḍ wussan ad tessunfa temɣart-nnek. Hati kiyyi as a nteqqel. Ad t-id-tackt ɣ ṣṣafar. Nekk ayenna ɣilli ihemman, ṣṣaḥt d sslamt-nnes. Imma isem han kemm a rad t-isemma. Acku kemmin a igan jedda-s, isem-nna txeyyert rix. Uhu a yiwi. Kiyyi a rad t-isemmu. Isem-nnek as rad as-qqran ɣ lixert. Max a t ur semmuɣ nekki? Nekkin a sers iẓẓayn 9 chur ɣ uḥlig-inu. Ur rad t-tessemmut la kiyyi wala inna-k. Uqqer argaz-nnem, ɣilli ɣ as-issawalt ɣikan. Netta rad t-isemmu, netta issen ma ɣ as illa lxir. Max ma kem-iskecmen i ssuq ar kemmi? Han ur ikecmen ger tfiyyi d isker, abla irkan. Ma tga tjemmaɛt-ad lli mu sflidɣ a Muna? Ma fell-am igguran? Is tga inna targgut-nnem aylliɣ ad issawalt ɣikan? Iɣ trit rrḍa-nu, han inna tuf kullu dari ma illan ɣ iggi n ddunit. Is ad tefhamt? Kullu ɣaylli s ad tinim ur iyi-ihemma. Ixaṣṣa-k ad tessent izd nekkin a iwalan ttṛbit i yiwi. U zaydun, nekki riɣ ad as-semmuɣ Zakariya. Irat neɣ tugim. Nekki rad as-semmaɣ Muḥemmed. Uhuy, nekki riɣ ad as-semmuɣ Zakariya. Ṣafi a Ṛeḍwan, ur ijra yat. Fk lxaṭer i ugayyu-nnek. Manik as rad fk lxaṭer? Ur tiẓrit manik s ad tsawal, ur as tslat? Sellaɣ-as, walaynni ɣir ṣber, hati tessent is beḥra tsunfa. Ad ṣebreɣ. Ur tiẓrit manik s ad tsawal dinna, sul ɣ ugeddam n wallen-inu. La, la, ɣad iggut ṣṣber. Izd ɣikan ad awen-tskar waxxa ur ḥaḍreɣ. Ḥetta kemmi ɣikan as din teɛmal a Nura. Nekk ha ckiɣ is a fell-a tssentalmt kra kemmi ula inna. Uhuy, han ddur ad izwarn. Sul as tin taft ur akk gis tekka ɣikan. Hati is ka teksud mas tt-isngaran d iwis. Iwis, hati nekk a igan baba-s. Nekk a s ixṣṣa ad t-semmaɣ, ur d nettat. Ur gis bas iɣ as tsemmit ɣaylli s ira lxaṭer-ns. Hati ḥetta Zakariya iga isem ifulkin. Ad ur tajjt cciṭan a ikcm ngratun, ismrwiɣ lfrḥ-nnɣ. Muna, tbadl bzzaf. Ur sul tga ɣiklli s tt-inn tkka. Zɣ ma tura tga tayaḍ yaḍnin. Ar tslim ur s ɣiklli lli tra. Aynna as nniɣ ixṣṣa a ittwiskar, iga t neɣ as ur iga? A gis ur tgt lɛaql-nnk, hati tmẓẓiy sul. Ur ta tssn lumurat n zzman. Kud nna stt id yurri lḥal rad tndm, tack id tḍalb ak lmusamaḥa. Yallah a baba-s n Zakariya, ssfsi ngr wal n trẓmt ilhan. Wa sidi Rbbi ak iḥzb a xuya. Wa f iḥfḍ ɛyun-inu. Aḥyya a sidi Rbbi. Ahya ta! Madam inna ad d-tazid afrux ar ɣ lblaṣt-ns, iṭṭas ukan. Ufiɣ-t-in a bnti ɛaql, asiɣ-t-id, ma gis illan? Mnnaw ladwar ad am-ttiniɣ, ad as-sul tslkmt afus, id sul ad tsflit. Hati jtta-s ad giɣ. D kmmi tgit tamɣart i yiwi. Ig ntta ayaw-inu. Ad ur txlut. Ad ur tsudult ɣ imi-ns, an gis ur tflt kra n tmaḍurt ihlcn. Max ḥna gigi ljdam? Ar afrux s ɣid. Ddurt-ad, ad as-sul ur tslkmt afus. Is iyi tsflit. Zakariya, ṣafi. Ṣafi. Ahya ta! Ma tskart ɣ lbit-inu? Hann is ka sfltɣ i Zakariya ar yalla, ckiɣ-d ad tfissɣ. Mnid ḥ nna tkkit, max lliɣ tujjit afrux ar yalla waḥdut? Ma km ittḥina ḍḍrt, ɣayan ur iga ccɣl-m, iɣ a yalla ula iɣ ifis. Yallah, srs afrux-an, tut l baba. Han ur nniɣ aya ma ra km sul tmnid. Nekki ur skrɣ abla ɣaylli fell-a illan. Hati nniɣ-am kmmi, tajmaɛt ur iyi sul dim tnfɛa. Han ur sul ḥmilɣ ad fell-am rẓmɣ allen-inu ɣ tgmmi-ya. Ṣafi a Muna, ttut lxir-inu. Ttut iz nekkin a kem d-ickcmn s tgmmi-yad. Tajmaɛt xtalli bdda, hati trẓa imzgir-inu. Yallah ffuɣ barak lɣddam-inu. Sfld-iyi a Muna. Hann iɣ ṣbrɣ i unufl-nm ishl i riɣ. Walaynni han ɣad nmiggut. Ahya ta? Is is a yi tẓẓlmut ulla? Ma rad akk tskrt? Ra tmatit ad iyi tut? Ack-id hati nniɣ-am tajmaɛt. Ur a iyi sul Ur a sul tḥcart ḥtta yan ɣ tgmmi-yad. Hati nniɣ-am uhu. Ittin gigi fi ssisa. Tɣawit ɣ ma d awi tṣaḥa. Tlkmt akk gis ad tkkat tafqirt-nm ḥtta nttat. Uhu, iɣ ad nm anufl a iga, ixṣṣa-km uṭbib. Slamt-iyi ad awen-t-iniɣ. Han iɣ d-yiwi Ṛebbi slaɣ i laxbar-ad dar Ṛeḍwan, hati rad as-iɣiwi, ffuɣ tigmmi-yad, ur a tt-ẓrmt. Yallah a ɛmti, yallah. Yallah a nffuɣ zɣid. Ad aɣ-ister Ṛebbi ar tigmmi n ssutra. Yallah a ɛmti, ajj-aɣ a nffuɣ zɣid, yallah. Imma aɣ-tsmmt s icqa. Yallah a ɛmti. Ur tqṣud Ṛebbi. Ur ssnɣ ma itikṣudn Ṛebbi. Is d nekki neɣ d kemmi. السلام عليكم. وعليكم السلام. الحمد لله. شكرت ربي، الحمد لله. Mani tkka Muna d Zakariya, ur akk llan, yak ur dis iṭṭas? Uhu, iwi-t-in s dar uṭbib, ur ta d akk uckan. Wah, waḥda ṣṣiḥt ur ta jjurran dar uṭbib? Ḥaqqan is n dars tufa ṣṣḥa, ɣanna f ntmaṭla. Waxxa, hayyi rad ftuɣ ad ẓreɣ ma ten ismuten. Waxxa, iwi ḥna, iṣṣbeḥ Ṛebbi. Mani tkkit lweqt nna ɣ tmaṭlt? Uf, anẓ bɛda iwik, ar d-sulfuɣ. Amẓ afrux. Cuf a Ṛeḍwan, ixaṣṣa-k ad iyi-tssɣt ṭumubil. Kad ur sul ẓḍarɣ ad aql-i ɣar tggizɣ. Is d isnufl? Ara sbɛd afrux-an, ara t-id, ur akk sul iḥmel. Ṭumubil ad sɣ tayaḍ, tella nit ɣin ṭumubil ad sɣ tayaḍ, max ma ɣ tskar tayaḍ? نك ور يگا شغل ينو. ريغ طوموبيل ينو وحدي. شوف ا منى، س يواليون اد دارم يلان. غير اد تبادلت الحالت اد نغد اد ور اكم يعجب الحال. ما كن ياغن ياك لاباس؟ هار اد فروغ، هار اد. صافي ا رضوان، نعل الشيطان. زايد تبادل الساعة 6، زايد اد تسونفوت س يغ ينوا يمكلي. تيس تاجيت ا يكمل اوال نس. إد يس ايي تزموت ولا كيي. يا نكي غيلاد گيغ دار ورغاز ود الشيفون. وانا اد كا يلكمن ار س غ يسفاوض. ماخ گيس العيب غ اد طالبغ الحق ينو؟ شوف ا لالا، اد ور تتوت يس تختيت اد كم اد يشكشمن س تگمي ياد. يس ايي تسلات، نكي كيغ تين وكان اد عيشغ غ لهنا بلا اكو اراو. زغ ما اد تكشمت ما توروت، اد كيغ الراحت. اد ور تغالت يس راد ايي ترگموت نكي س واراو. يس ايي تسلات. صافي ا رضوان، صافي. يالاه يود اك فك الخاطر وگايو، يالاه س البيت نك اد تسونفوت، يالاه. واخا ايي تنيت نا را تنيت، طوموبيل تقا نكي اد اس تيد سغت. يربا رضوان فيس. صافي، برد الأعصاب نك. ملك راد سكرغ اد صبرغ، يگوت غاياد. راخ تاد يس لا تسباق ي ول ينو. كيغ تين وكان اد تعيش غ لهنا. اويغ د الهول وگايو ينو. اد ام يسامح ربي ا نورا. كولو كمي د ينا يگان السباب ن غاياد. نكنتي هان ور اك نرا بلا الخير. ماخ نكنتي نسن يس را كولو گيس يلكم غيكا؟ ترا ما ف تزاد الحالت نس. ور ت قادغ غيلاد كولو ت اويغ. تنا ياك ترا طوموبيل. طوموبيل كا اس تين يخصان. طوموبيل غ را تنفع اي ويك، ما د يس يگا را اس تيد تسغيت؟ حتى كمي زعما ا نورا نيس ليغ طافت العقل نم. نكي هان ور گيس كيغ غيكان. زعما الطوموبيل غ را سيس تاوي زكريا دار وطبيب، ور گيس باس ي را اس تيد تسغيت. هاتي تغزا نك، يشقا اد تبيد غ تافوكت ار تقلت س التاكسي. زكريا كا را يضر وصميض ولا تافوكت. ايوا، ماني غ اد زروغ نكي الفلوس ن الطوموبيل؟ اد تن اكرغ؟ ور يگي الفرض اد اس تسغت طوموبيل الجديد. سيگل اس كرا ن تقديمت يصلحن. يغ اك تسكرت الكريدي، هاتي ويك ا ف تيد تسكرت. كمين ار تيريت اد تسكرت الخاطر نس، تكت الجيهت نس. وايني نتات ار اس يسكار الحال حقا يد يس كيغ تحكم ياد. اك ور يهول غان، تكل ف ربي. نكني هان ور ا نترجا غ الدونيت بلا الراحت ن زكريا. على السلامت ا منى، تماطلت. إد يس ور توفيت الدوا ن زكريا غ الفرماسيان؟ كيغ كراض الفرماسيانات. بحرا يغ ت ور اوفيغ. تزريت، ار اون دا تينيغ طوموبيل تگا لمقضيت الغراض ا. ما راد يس ور تلا يري ومزار، ور اك سنغ ما راد سكرغ. ما كن ياغن س يس ور تساوالت؟ ما راد ام تيني؟ إني يي مثلا، گيد تامغارت دار يلا الزهر، ار تسكار تانا تريت. بلا يات اد يي سول يخصا. ما كم سول يخصا؟ ور يي يخصا بلا اد سكرغ تيگمي ينو. اد گيس عيشغ نكي د ورگاز ينو. اد اخ سول ور يزيويز حتى يان. ما تقصدت غ واوال ان ا منى؟ قصدغ اد تفوغت كمي د نورا. هاتي تيگمي ينو ايا. زود غصان ا سيس ور توارگات. ماخ ليغ ور ا سرس توارگاغ؟ ماخ نكي ور داري الحق اد سكرغ تيگمي ينو؟ دارم الحق. اشكو نشكشم كم د، تيريت اد اغ تسوفغت. ولايني نكي د يوي هان ور اد اغ تبطو بلا الموت. هاتي توفيت ست ي وگايو. وا هاتي ختان اد ريغ ا كم تاوي. حشومة فلام ا منى، ار تيسانت ما تينيت. ولا حتى كمين ا نورا، ار ضرابغ ربي ا كمين فلاغ ياسي. لا، لا، غاياد يگوت. ور سول زضارغ اد صبرغ. يغ سول تبقا ختاد غ تگمي ياد، يرا تسباقي تاسا نو. صافي ا عمتي، فك الخاطر وگايو ن. اك گيس ور تگات العاقل. إزد ور ايي تسفليدمت؟ هاتي نكي ريغ اد عيشغ غ تگمي ياد وحدي. ماخ اد اش يبان اد ور فسوس كرا الجمعية؟ ليغ لان يفقيرن د تفقيرين زود كمي. ولا حتى كمين ا نورا. ماخ اد ور تلكمت الهم ن تاجيت اغ ا نعيش غ لهنا؟ هاتي ور سول نيغ ايا ما را كنت تمنيت غ السنات يزرين غ قدام والن ينو. ميمنك اد تغنتيد دار تشيبانين؟ ور اك تحشمت؟ يلي نيت دارم وودم، ما س ايي تينيت؟ ما گيغ، ما كنت ياغن، ما گيغ تسلا تصبار. اشكيد ايوا تزرت تامغارت نك ماد ايي تنا. ماد ام تنا؟ تنا يي دوس الخيرية. وماشي غير نك امو تيد تنا. تنا ت حتى ي نورا. تنا يي سخو تيگمي. يس يصحا غاد لي مو تسلاغ كمي، تنيت اسن تاجماعت ان؟ اييه ا رضوان. نيغ اسن تاجماعت ان. هان غار نكي نغد نتنتي غ تگمي ياد. اما اد تنتي تاويت س كرا ماني ما غ اد تزداغنت، اما ايي تسغت تيگمي ينو ما غ اد تزداغ. گيس تزداغت وحدك؟ اوهوي، نكي ديك د يويك. اد فلغ ينا لي يي يورون، اد كم تابعغ كمي. ما بهرا تگيت؟ ماخ ما گيس يلان ا غ تفلت يناك اد تعيش وحدوت؟ ماخ نتات كا يزوارن نغد نتات كا يگوران؟ هاتي تيفقيرين لي يران الخير ي تيسناتين نسنت، يس ا تنت تاجان اد عيشنت وحديتنت. وا يس تريت المعقول، هان راد ديم بضوغ كمي. اما ينا، ور راد ديس بضوغ ولا را ست فلغ. زيد بدا يناك ماد يناك، يناك هاتي تزري الحياة نس. ماخ اد اغ ور تاجا ا نزري تينو؟ اد ام سار سول ور سلاغ اد تبدرت ينا س كار واوال. د الشرط لي راد ديم تگيغ غ تگمي ياد، يان الشرط اد دارم يلان. اد طلبت غ ينا المسامحة. ما غ ور ريغ، ما راد تسكرت؟ يگوت ما راد سكرغ يغ ور تريت اد تمونت د وضرف. رضوان، هدن لعصابك. فيس كمين ا نورا. را بدا سكارغ س الخاطر، وايني د ور را سول سكارغ س الخاطر. الشرط لي راد ام كغ كمي، غير اد طلبت غينا المسامحة، نغد اد ام يعرض ربي س الخير ن الباب. مناشكيت، نعل الشيطان. الشيطان السوق. اجيت غير هاد هواس. صافي عمتي، صافي عمتي. هيا راد فتوغ اد نكوغ س زكريا. صافي، صافي. اشكيد ا وحيد، اشكيد. اشكيد ا وحيد. السيد بدا ينا ك ماد ينا ك، ينا ك هاد يزري الحياة نس، ماخ اد ور تاجا ا تزري دينغ؟ اد ام سرسغ ور لا غ تبدرت الناس كار اوال. الشرط لي راد ام كغ كمي ياد، يان الشرط اد دارم يلان. اد طلبت غينا المسامحة. ما راد تسكرت؟ يكوت ما راد تسكر غير ور تريت اد تمونت د وضرف. رضوان، هدن لعصابك. فيس كمين ا نورا. را بدا سكارغ س الخاطر، وايني د ور را سول سكارغ س الخاطر. الشرط لي راد ام كغ كمي، غير اد طلبت غينا المسامحة، نغد اد ام يعرض ربي س الخير ن الباب. مناشكيت، نعل الشيطان. الشيطان السوق. الو. عليكم السلام ورحمة الله. اييه ا ربي نتا نايت، ما كيس يسقسان؟ انوي؟ ماني؟ غ ماني؟ ماناكو؟ واخا يوشكيغم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما يجران؟ ما يجران؟ منى تسكر كسيدة س الطوموبيل، يفوغ يسال الكاميو، يطلع بيت الخطر. دكتور، مانك اد تكا الحالت نس غيلا؟ مو ما راد اون يني؟ نكني على اينا فلاغ ننا نسكر. وايني القدرة تكا تين ن ربي. مانك ا دكتور، ما تقصد؟ تامغارت ا سيدي اد اون يرزق ربي الصبر. ماني؟ مو تفكر ما ربي. لا حول ولا قوة إلا بالله. اكم يرحم ربي. اكم يرحم ربي، يسمح لي. ور اكن راغ غاياد لا غ يجران. ولايني نحمد ربي ونشكر ست. ما راد نسكر؟ نكني نومن س ربي. اينا فلاغ يقدر نرضى سيس. مسكين زكريا. يمر اس ربي يعيش يكيكيل ور تا اكا يكمل الحليب نس. ينا ربي سبحانه وتعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ا نا نورا، تموت ناس لي تورن، يوزن اس د ربي الناس لي را كيس يحنو. شكو تحنيت، راد تربوت تحنوت كيس وكار خديت لي يورن. زغ أسا ا يلي، هان زكريا يوي ما يكا. اتي تربوت س وفوس نم. ار يتيمغور نكر والم. اد ام ت يج ربي ا يلي حنا. ور تيخصا والو غ وفوس نم. را كيس تهلات. راتي تربوت. Tssɣrt ar d ig urgaz lli infɛan agayyu-ns ula tamazirt-ns. Ka yiwi ḥenna. Ya Ṛḍwan, ur jjun d nkkin nit a mmi s ra sul gaɣ inna. Ckrɣ-ak-tt a Ṛebbi, ḥemdɣ-ak-tt. Tflt-iyi bla tarwa, tflt afrux-ad bla inna-s. Walaynni tumrt-as a ig yiwi ɣ inna-s. Iwa mayan a illi. Kullu ɣila s tmmrt, ad ixlṣ amsul Ṛebbi.